partie à Lyon, c'était très très cool. Au final, on a plus profité de la fête des Lumières que du marché parce que le marché, ça s'est pas passé comme on l'avait prévu, on va dire. De toute façon, je vous ai dit que je ferai une vidéo là-dessus, donc il faut que je la fasse et que je la monte. Mais elle arrivera. Parce que j'ai quand même fait des petites vidéos là-bas, donc voilà. Du coup, je voulais vous poster une vidéo quand même. Donc je ferai pas Lyon de suite. Mais en attendant, je continue sur ma lancée avec les sujets qui me plaisent et qui j'espère vous plaisent aussi. Il y aura plus de blabla et moins de triggers dans cette vidéo. Donc je vais vous lire plusieurs poèmes que j'aime particulièrement dans 3 recueils différents. Donc il y a le recueil Paroles de Jacques Prévert, hyper ancien. C'est une d'occasion. Ensuite, il y a un poème de Lord Byron. Donc là, il y aura des poèmes en anglais et en français. Je vous promets rien sur mon accent, mais je vais essayer de bien le faire. Et ensuite, le dernier, c'est Capitale de la douleur de Paul Éluard, suivi de l'amour, la poésie dans cette édition, mais je ne l'ai pas du tout terminé. En fait, je suis en pleine lecture. Après, comme c'est de la poésie, je le lis petit à petit. J'avouerai que j'accroche pas trop avec Paul Éluard, mais il y en a quand même quelques-uns qui sont sympas, donc je vous les lirai. J'en ai quand même noté quelques-uns, donc mais j'avoue qu'il y a beaucoup de métaphores, disons. Je suis pas trop fan de l'écriture. Après, peut-être que je préférerais le deuxième recueil que le premier. On verra. Surprise. Donc je pense que je vais commencer par Jacques Prévert. En fait, j'aime beaucoup la poésie. D'ailleurs, j'ai plusieurs autres livres de poèmes. Donc je pourrais je pourrais faire une deuxième édition si ça vous plaît avec d'autres poètes et poétesses d'ailleurs. J'adore les feuilles, elles sont toutes jaunies, elles sont trop. J'aime trop les livres, je les sniffe. Donc on va commencer par Alicante. Je le fais à la française. Une orange sur la table, ta robe sur le tapis, et toi dans mon lit, tout présent du présent, fraîcheur de la nuit, chaleur de ma vie. J'aime beaucoup Jacques Prévert en vrai. J'allais dire, j'ai sélectionné pas mal de poèmes courts pour Jacques Prévert, mais celui-là il est un petit peu plus, un peu plus long. Il s'appelle Je suis comme je suis. Je suis comme je suis faite comme ça. Quand j'ai envie de rire, oui, je ris aux éclats. J'aime celui qui m'aime. Est-ce ma faute à moi, si ce n'est pas le même que j'aime chaque fois? Je suis comme je suis faite comme ça. Que voulez-vous de plus, que voulez-vous de moi? Je suis faite pour plaire et n'y puis rien changer. Mes talons sont trop hauts, ma taille trop cambrée, mes seins beaucoup trop durs et mes yeux trop cernés. Et puis après, qu'est-ce que ça peut vous faire? Je suis comme je plais à qui je plais. Qu'est-ce que ça peut vous faire?
Oui, j'ai aimé quelqu'un. Oui, quelqu'un m'a aimé. Comme les enfants qui s'aiment, simplement savent aimer. Aimer, aimer. Pourquoi me questionner? Je suis là pour vous plaire et n'y peut rien changer. J'avoue que je ne préfère en plus, c'est un poète qu'on apprend, on apprend ses poésies souvent quand on est plus jeune. Et on s'attarde pas forcément sur des recueils, mais franchement je trouve que ça vaut vraiment le coup, enfin moi j'aime beaucoup. Et si ça peut vous permettre de vous plonger un peu là-dedans. Bon, il n'y a pas tout le monde qui aime la poésie, mais bon. Je suis mal installée, mais j'ai super mal à la cheville. Hop, donc le prochain s'intitule Sable mouvant. Démons et merveilles, vents et marées, au loin déjà la mer s'est retirée. Et toi, comme une algue doucement caressée par le vent, dans les sables du lit tu remues en rêvant. Démons et merveilles, vents et marées, au loin déjà la mer s'est retirée. Mais dans tes yeux entr'ouverts, de petites vagues sont restées. Démons et merveilles, vents et marées, de petites vagues pour me noyer. Le prochain est vraiment très court, il s'intitule La Scène, donc c'est en référence au tableau et à la Bible. Ils sont à table, ils ne mangent pas, ils ne sont pas dans leur assiette, et leur assiette se tient toute droite, verticalement derrière leur tête. Ensuite, il y a premier jour. Des draps blancs dans une armoire, des draps rouges dans un lit, un enfant dans sa mère dans les douleurs, le père dans le couloir dans la maison dans la ville dans la nuit, la mort dans un cri et l'enfant dans la vie. Il en reste deux de Jacques Prévert, après je passe à un autre auteur. Donc le jardin. Des milliers d'années ne sauraient suffire pour dire la petite seconde d'éternité où tu m'as embrassé, où je t'ai embrassé, un matin dans la lumière de l'hiver au parc Montsouris à Paris, sur la terre qui est un astre. Et le petit dernier qui s'appelle Paris at Night. Paris at Night. 3 allumettes, une à une allumées dans la nuit. La première pour voir ton visage tout entier. La seconde pour voir tes yeux. La dernière pour voir ta bouche. Et l'obscurité tout entière pour me rappeler tout cela en te serrant dans mes bras. J'avoue, ça aurait peut-être mérité un petit laïus sur tous les auteurs. J'ai fait la vidéo comme ça. Après, pas besoin forcément de préparer des choses, mais ça aurait peut-être été intéressant d'avoir un petit background de leur vie, de leurs œuvres. Écoutez, si ça vous intéresse, vous irez chercher sur internet. C'est pas comme si ça manquait. Donc ensuite, on va passer à Capitale de la douleur. Donc Paul Éluard. Bon, comme je vous disais, j'en ai pas lu beaucoup. En plus, j'ai pas trop accroché, donc j'ai pas non plus avancé de fou. Mais j'en ai quand même noté quelques-uns.
quelques-uns qui méritent d'être lus, selon moi bien sûr. N'attrapez pas ma veste si Paul Éluard est votre poète préféré. Donc il y a suite, dormir, la lune dans un œil et le soleil dans l'autre, un amour dans la bouche, un bel oiseau dans les cheveux, pareil comme les champs, les bois, les routes et la mer, belle et pareil comme le tour du monde. Fuis à travers le paysage, parmi les branches de fumée et tous les fruits du vent, jambes de pierre aux pas de sable, pris à la taille et à tous les muscles de rivière, et le dernier souci sur un visage transformé. Je trouve ça quand même assez abstrait, c'est pour ça que j'accroche moins, mais il y a quand même de belles images. Je reprends parce que mon appareil photo a coupé la séquence en plein milieu du poème, donc je vais le reprendre du début. Ensuite, j'ai relu le poème et j'avais oublié d'enregistrer le son. Vraiment, je suis une calamité. Donc je vais reprendre du début le poème, lire, parce que la poésie, ça se coupe pas en plein milieu. J'en ai marre. Terre irréprochablement cultivée, miel, daube, soleil en fleurs, coureur tenant encore par un fil au dormeur, nœud par intelligence, et le jetant sur son épaule. Il n'a jamais été plus neuf, il n'a jamais été si lourd. Usure, il sera plus léger, utile. Clair soleil d'été, avec sa chaleur, sa douceur, sa tranquillité. Et vite, les porteurs de fleurs en l'air touchent la terre. Et du coup, je disais que sur les 80 pages que j'avais lues, il n'y a que 3 poèmes qui m'ont bien plu. Et le petit dernier, il est vraiment minuscule. Et il s'appelle Lesquels. Pendant qu'il est facile et pendant qu'elle est gaie, allons nous habiller et nous déshabiller. Voilà, donc on verra si j'accroche à la suite. Bon, il n'y a pas de raison, hein, je vais bien trouver des petites perles rares dans ce recueil. Et ensuite, pour finir, et pas des moindres, en vrai, il y en a pas mal. Ouais. C'est du coup des poèmes de Lord Byron. Donc il y aura la version anglaise aussi. Si j'arrive à faire quelque chose de pas trop écorché, parce que je suis pas anglaise et je fais pas des études de langue non plus, donc on va faire avec les restes du lycée. Je sais pas si je commence avec l'anglais. Ouais, je vais commencer par l'anglais après, parce qu'il y a la traduction française juste en face. Donc là, des fois c'est peut-être... Oui, des fois il y a juste des passages de poèmes que je trouve beaux. Donc là c'est la fin du poème qui s'appelle When We Two Parted, quand tous deux condamnés, en français du coup. In secret we met, in silence I grieve, that the heart could forget, the spirit deceive. If I should meet thee after long years, how should I greet you with silence and tears? Donc ce qui donne en français: nos liens furent cachés, silencieux je m'afflige, qu'oublie ton cœur oblige, que tu sois détaché, te revoir à cette heure, de longs ans révolus, que serait mon salut de silence et de pleurs. C'est pas des plus gais, mais je trouve que c'est très joli. Punaise, là il y en a un,
remind me not of those beloved, those vanished hours when all my soul was given to thee, hours that may never be forgot, till time unnerves all vital powers, and you and I shall cease to be. Ne me rappelle pas, ne me rappelle ces heures aimées, ces heures enfuies, où mon âme fut donnée tout à toi, ces heures que jamais l'on ne se scelle, que ne s'épuise l'élan de nos vies, et que tienne ni mienne plus ne soit. Can I forget, canst you forget, when playing with the golden hair, how quick the fluttering heart did move? Oh, by my soul, I see thee yet, with eyes so languid, breast so fair, and lips though silence, breathing love. Pourrais-je oublier et pourras-tu oublier quand je jouais en tes cheveux d'or fin, comme s'animait ton cœur frémissant? Oh, par mon âme, tu restes gravé, et tes yeux languides, ton si beau sein, lèvres silencieuses au souffle aimant. When thus reclining on my breast, those eyes threw back a glance so sweet, as half reproaches yet raised desire, and still we near and nearest pressed, and still our glowing lips would meet, as if in cases to expire. Lorsque dessus mon cœur fut incliné, ses yeux dispensaient un regard si tendre, mi-blâme et qui soulevait le désir, et déjà nous serions prêts, plus près, nos lèvres embrasées voulaient se prendre, comme lorsque d'un baiser l'on expire. And then those pensive eyes would close, and beard their lids each other thick, veiling the azure hopes below, while their long-lashed darkness glows, seems still hover the brilliant cheek, like raven's plumage smooth on snow. Compliqué celui-là. Puis ses yeux pensifs se voulaient ombrer intimement à leur chape de s'unir, sur leurs orbes d'azur au voile baissé, de leur long lien le lustre enténébré, au brillant de ta joue semblait nuire, plumage noir sur la neige glissée. I dreamed last night all love return, and used to say that very dream was sweeter in its fantasy than if for others' hearts I burned, for eyes that never like thee could beam in rapture's wild reality. Cette nuit je rêvais vive ces heures, en vérité cette pure apparence dans sa fantaisie m'était plus courtoise que si je m'enflammais pour d'autres cœurs, pour d'autres yeux n'atteignant ta brillance dans le réel sauvage de l'extase. Then tell me not, remind me not of hours which, though forever gone, can still a pleasing dream restore, till you and I shall be forgot, and senseless as the mouldering stone which tells that we should be no more. Ne me rappelle pas, ne me redis ces heures qui, pour toujours en aller, restituent encore un rêve qui plaît, jusqu'à ce que nous soyons dans l'oubli, insensibles telle la pierre effritée, disant que nous ne serons plus jamais. Ensuite, il y a la fin du poème One Struggle More, une lutte encore. You bitter pledge, you mournful token, though painful, welcome to my breast. Still preserve that love unbroken, or break the heart
replaces love but not removes, more allowed when its hope is fled. Oh, what are 1,000 living loves to that which cannot quit the dead? Ton signe funèbre, ton gage amer, bienvenue à mon cœur, quoique détresse. Préserve encore cet amour entière, ou brise la poitrine qui te presse. Le temps faiblit l'amour, mais ne la prive de l'espoir enfui qui la fait plus forte. Oh, que seront milliers d'amours vives pour qui ne peut délaisser l'amour morte. Il en reste 2. Donc il y a une partie de Epistle to Augusta. Je sais pas comment. Épître à Augusta. And for the remnant which may be to come, I am content, and for the past I feel no thankless, for within the crowded sum of struggles, happiness at times would steal, and for the present I would not benumb my feelings further, nor shall I conceal. C'est la deuxième fois que ça me le fait. Et mon ventre qui gargouille alors que c'est pas du tout l'heure de manger. Donc je reprends la partie en français de l'Épître à Augusta. Pour le reste qui peut être à venir, je suis content. Pour le passé ne sent nulle ingratitude. En la somme intense des luttes, le bonheur parfois fuirait. Pour le présent, je ne voudrais transir encore mes sens, et je ne zèlerai qu'avec cela encore, puis regarder, adorer la nature d'une pensée profonde. J'espère que vous n'entendez pas les bruits de la ville et des petites voitures qui passent près de chez moi. For you, my own sweet sister, in the heart, I know myself secure, and you in mine, we were and I, and are. I am even at your heart. Beings who never each other can resign. It is the same together or apart. From life's commencement to its slow decline, we are untwinned. Let death come slow or fast, and tie which bound the first endures the last. Pour toi, douce sœur mienne, dans ton cœur, je me sais sûre comme toi dans le mien. Nous fûmes, sommes, je suis comme tu es, des êtres ne pouvant s'abandonner. Et c'est ainsi, ensemble ou séparés, de l'aube de la vie au lent déclin, enlacés, vienne la mort lente ou prompte, toujours le lien premier sera le lien ultime. Et le petit dernier, je crois qu'il est super long, mais je lirai que la première partie, les 2 premières strophes. Il s'appelle stanza en français. Good love forever ran like a river, and time's endeavor be trying in vain. No other pleasure with this good measure, and like a treasure we'd act the chain. But since all that dying ends not in dying, and form for flying, love blooms in his wing, then for this reason let's love a season, but let that season be only spring. Si courait amour tel un flot toujours, si l'œuvre du temps demeurait vaine, nul autre plaisir ne l'égalerait, nous pourrions chérir tel l'or la chaîne, mais notre
cesse au mourir, mais fait pour le vol, amour sans zèle. Par cette raison, qu'amour soit saison, mais que sa saison soit le printemps. When lovers parted, feel broken-hearted, and all hopes towards it expect to die. A few years older, ah, how much colder they might be older, for whom they sighed. Then linked together, in every weather, they pluck love's feather from out his wing. He'll stay forever. But sadly shiver without his plumage when past the spring. Quand les amants rompent, leurs cœurs sont brisés, leurs espoirs déjoués. Or, en la mort, de peu temps vieillir, ô combien plus froide, ils trouveront celle qu'ils chérissaient. Et quand liées toutes, en toute saison, prennent à l'amour de son plumage, il sera toujours, mais triste et tremblant, sans plus de plumes, printemps passé. Et voilà, c'est comme ça qu'on termine la vidéo. En fait, c'est des poèmes pas très gays que je vous ai récités d'ailleurs, mais je trouve que ceux de Lord Byron, ils sont nettement plus poétiques et plus chantants en anglais qu'en français. C'est pour ça que j'ai voulu vous le faire en anglais, malgré que je comprenne beaucoup plus la signification en français, parce que en plus c'est écrit un peu en, j'allais dire en ancien anglais, mais il y a des petits mots qui se comprennent, mais il faut être assez à l'aise. Enfin, je pense qu'il faut déjà bien réussir à lire en anglais des romans avant de passer à la poésie, parce qu'il y a quand même plein de tournures et d'images qu'on ne comprend pas si on n'est pas bilingue, je pense, enfin, honnêtement. Ou alors si on s'y connaît vraiment, ce qui n'est pas vraiment mon cas. Voilà, donc j'espère que ça vous aura plu. En vrai, la poésie, même si vous vous accrochez pas trop,